kwa? Nya English ti mata. Ay! Laeng agong nay. No! O, ngipon. Tip! Oy, takder ka. Hello guys, arti kami ni Isabel. Agdadal-adal kami. English ka. Nagsurat kami ti number. Surat 1 to 10 Bel. ABCD. ABC kanyam. Meron. B partakam. Kalbang kayo. D. E. F. G. H. Basa ang dapat. Benar. Ulitong. Yan, ngalan, oh. Nagbitan na. Kalbang kayo. CDEFG. Malpas ta surat ti ABC aging English ta. Wait lang, Ray, nakpan na. Sige nga ro. Ano doon? Magsuot ng pangalan, punuin. Ang pangalan. Tapos aging English ta na. Tapos ang tapay pasuot ko kanyam. Ging. Tag English ka. Ay, titisurat. Yan, English kan ni. Sige nga ro, dam ni ta dapapan ni Tito Andel. English ti kabel. English ti dog. Bel. Lang Pay kan nalpas, buray. Saitan. Clash mo na drawing mo ka. Don. Kanta Englishin kan. Exam Ay, ganda Ikan pa dapat ikan. Muna. Damdamagar tag English kan. Ulitan to damdaman niya, Wan. Yung English ti ulo. Head. Ito ano kwa. Yung English ti mata. Eyes. Laeng agong nay. No! O, ngipon. Tip. Oy, takder ka tap nakita da. Yung English ti ima. Hands. English ti chan. Hotdog. Tap na makita. Pakitam. Sige English ti chan. Nose. Yes. Ay, nalipatamon. Stomach. Mak. Hana stomach, mak. Mak. Anya kilikili na, kilikili. Nalipatamon na. Ay, papakanon. Ay, nay. Liksuna. Nay, ti likod. Likod. Iubot lang. Anya ti ubat. Bat. Ay. Yang habat. Ako langan. English ti aso. Dog. Exam. English ti pusa. Cat. English ti manok. Chicken. Sam kumita ka Jenny kitanda ka Jenny naglaing day tinubing ko nada English ti mangga. Cow. Mango. English ti ulag. Crocodile. English ti naganang pato. Cow. Duck. English ti baka. Nuang. Sige Kalabaw. Cow. Karabaw jiri ba nuang. Nyapay ket mga English ti pusa. Calf. Tapos jipusan. Ayun, nalpasan. Say yun. Nyapay nay. Sige rod, agmerienda tapay gay ayam tapay.